Aquí ya estamos en el término del poncho. Estamos terminando ya el corte de poncho. Se hacen los colores, los diseños y después se enrollan en los quilbos y se llevan a los telares para hacer trabajo de tejido. Perfecto. Esto se llama urdido. Antes este era un trabajo de mujeres. ¿Qué es? Eso le iba a preguntar. ¿Y sí. ¿Cuándo cambió eso? Como en los años 50 más o menos. Bueno, uno de los que hicieron el cambio fue mi papá, que empezó a mirar cómo tejían las mujeres. El proceso de antes era mucho menos, trabajaban 100% lana, 100% alpaca, llama, oveja. Y era de mujer. Y la mujer que tenía que hacer las cosas de la casa. Las cosas, telelaba. Y en sus tiempos libres tejía. Y mi papá empezó a tejer y ellos empezaron a tejer por el tiempo completo. Lo que la señora se demoraba 3-4 días en sacar un corte y lo sacaban en el día. Una pregunta, aquí en La Ligua, el tema de la transformación ambiental, el problema de agua que existe aquí en la zona, ¿ha afectado a la práctica del telar? A nosotros en la agua que es tejido, no. Pero lo que sí es la agricultura. La agricultura ya murió ya en todo lo que es. Por ejemplo, la gente que tiene algo son los partos, están por acá. Pero ya lo que es de verduras ya no hay. Acá antes eran el 80% era de papas, porotos y todo tipo de legumbres, que ahora ya no existe. Terrenos que están ahí tirados. Falta de agua. Hectáreas, pues prácticamente, estamos hablando de 8 hectáreas de una parcela que está ahí sin producir. Y nos siguen cobrando las contribuciones, pues, se tienen que pagar. Hay mucho árbol que se secó. Yo subo mucho al cerro y boldos secos, arrayanes secos, los peumos, que son los árboles que purifican el aire, son los árboles que más absorben el monóxido de carbono y todo eso. Porque el eucalipto que plantaron antiguo se nos sirve, las plantaciones que hicieron para sur con los pinos no sirven para purificar el aire, son estos árboles nativos los que hacen el trabajo. El peumo es uno de los que más absorben el monóxido de carbono. Da pena de repente subir y mirar los árboles en el suelo, secos.